Lo que encuentran es asombrosamente simple, sin sabotaje, sin mal clima, sin error humano. Las roscas de bronce de la tuerca Acme se habían erosionado por falta de lubricación. En el vuelo final, las roscas estaban casi destruidas. El estabilizador quedó sin restricción, sin sistema de respaldo, sin línea de defensa. Los investigadores también descubren otra verdad. El calendario de mantenimiento se había extendido más allá de lo recomendado por el fabricante. Lo que debió ser una lubricación rutinaria cada 2.500 horas se extendió a más de 8.000.